Уе зӕр хорз! Республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ уӕ зонгӕ кӕны национ телеуынынады информацион службӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Кӕцыфӕнды хъӕуы цӕрджытӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цин кӕниккой ӕмӕ кӕцыфӕнды хъӕуӕн дӕр уый уаид стыр вазыгджын сӕйраг хъуыддаг. Аккаг уавӕртӕ Къостайыхъӕуы байгом ног амбулатори. Медицинон уагдон сарӕзтой фыццаг ӕххуысы медицинон уагдӕттӕ сног кӕныны проектмӕ гӕсгӕ. Кадджын мадзалы тыххӕй радзурдзыстӕм. Дзырдаивады дӕсны Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг адӕмон поэт Хозаты Ӕхсарӕн. Сӕвӕрдтой йӕ Коцойы фырты номыл уынджы бирӕ азты цы хӕдзар фӕцард, уый къулыл. Дыгургомы райдыдтой нартхор ӕфснайын. Ныридӕгӕн ӕрӕмбырд кодтой 700 тоннӕ. Хъӕздыг тыллӕг ӕрзайын кӕныны сусӕгдзинӕдты тыххӕй нӕ равдысты. Ӕртыккаг ӕмӕ йӕ фӕстӕ гуырд сывӕллӕттӕ ӕртӕ азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн ацы аз фиддон исын райдыдтой 8000 бинонтӕ. Ӕртӕйӕ авд азы онг фиддон та 11 000 бинонтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министр Айдарты Алинӕ. Санкциты рӕстӕг экономикон уавӕрты фӕдыл оперативон штаб ӕмбырд амыдта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ахадгӕ у социалон контракт дӕр. Йӕ фӕрцы ӕххуысцух бинонты уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты. Бирӕтӕ та куысты ныллӕууыдысты. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕххуысӕй афӕдзы дӕргъы спайда кӕндзысты мин ӕмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр цӕрӕджы. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт районты байгом кӕндзысты армукъатӕ, уыдзӕн дзы бынӕттон кондады хӕлц. Ныридӕгӕн ацыдысты Киров ӕмӕ Рахизфарсы районты. Чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадӕн ӕмӕ хибарӕй чи кусы, уыдонӕн ӕххуысы тыххӕй радзырдта экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр. Амалиуӕг чи кӕны, Уыдонӕн сӕ бон у 300 000 сомы онг грант райсын. Фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы адӕмон сфӕлдыстады ӕрмдӕсныты архайдмӕ, информацион технологитӕм ӕмӕ хӕххон районты чи кусы, уыдонмӕ. Мы выдали много грантов. Обратить внимание, как они все реализуются. Также максимально уделить внимание малому и среднему предпринимательству, У нас есть формы федерального значения, формы регионального значения, я имею в виду формы поддержки, поэтому все механизмы должны быть задействованы. Также необходимо максимально разъяснять гражданам нашей республики о тех мерах поддержки, которые сегодня существуют. Медикон-санитарон ӕххуысы хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ахӕм у фыццаг ӕххуысы медицинон уагдӕттӕ сног кӕныны проекты нысан. Ног амбулатори фӕзынд Къостайы хъӕуы. Абон ӕй кадджын уавӕр байгом кодтой. Цӕрджытӕ рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы медицинон уагдоны гӕнӕнты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Ӕнӕаккаг уавӕртӕй кусӕнгӕрзтӕй ӕмӕ афойнадыл ӕххуысӕй афтӕ бирӕ азты дӕргъы сӕхи дзӕбӕх кодтой Къостайыхъӕуы цӕрджытӕ. Арӕх-иу сӕ бахъуыд районы кӕнӕ горӕты поликлиникӕтӕм ацӕуын. Ахӕм фадат алкӕмӕн нӕй, уӕлдайдӕр та ацӕргӕ адӕмӕн. Зӕронд бӕстыхай уыд заууат уавӕры. Районӕн дӕр у бӕрӕгбон, хъӕуы цӕрджытӕн та уӕлдай циндзинадмӕ, уӕлдай бӕрӕгбон. Нӕ хъӕуы ис тынг бирӕ ацӕргӕ адӕм, ис дзы сывӕллӕттӕ ӕмӕ кӕцыфӕнды хъӕуы цӕрджытӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цин кӕниккой ӕмӕ кӕцыфӕнды хъӕуӕн дӕр уый уаид стыр вазыгджын сӕйраг хъуыддаг. Ахӕм ран кӕй ис хъӕуы, уый. Тынг разы стӕм, бузныг нӕ фӕнды зӕгъын, ацы хабар цӕмӕй срӕза, ууыл чи бакуыста. Хъӕуы цӕрджытӕ цин кӕнынц ног афтекыл дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло сӕвӕрдта нысан, алы фелсырон-акушерон пункт ӕмӕ амбулаторийы дӕр хъуамӕ хъӕугӕ хостӕ уа. Лент лыггонд ӕрцыд, уазджытӕ цӕрджытӕм амбулаторийы кусджытӕ зонгӕ кӕнынц ног уавӕртимӕ. Ис дзы ЭКГ-аппараттӕ, дефибриллятор, сӕрмагонд процедурӕтӕн кабинеттӕ. Медицинон ӕххуыс кӕндзысты куыд хистӕр кары адӕмӕн, афтӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Уагдоны ма фӕзынд иртӕстытӕн лаборатори. Ног амбулаторийӕ разыйӕ баззадысты. Новое здание, так как оснащено всем необходимым, в нем намного комфортнее и удобнее работать как нам, так и приходящему населению. Приятно приходить в наши новые кабинеты. Суткӕмӕ медицинон ӕххуыс райсыны фадат ис фӕндзай адӕймагӕн. Ӕдӕппӕтӕй та лӕггад кӕнынц 1000 ӕмӕ рдӕг адӕймагӕн. Амбулаторийы уыдзӕн дохтыр, фелсыр ӕмӕ медицинон хо. Графикмӕ гӕсгӕ-иу ӕрцӕудзысты Ӕрыдоны сӕйраг рынчындоны специалисттӕ ӕмӕ мобилон медицинон комплекстӕ. Ныртӕккӕ районтӕм уӕлдай ӕргом аздӕхтой. Профилон министр Тебиаты Сослан фӕнысан кодта, дарддӕр дӕр кӕй хъӕуы аккаг уавӕртӕ аразын. Необходимый график будет создан, он и сейчас уже действует, и в следующем году мы также будем эту работу продолжать. Наряду с этим в рамках национального проекта в текущем году происходит строительство фельдшерского пункта в селении Бекан. Это тоже большая помощь для республики, для приближения медицинской помощи населению. Амбулатори сарӕзтой фыццаг ӕххуысы медицинон уагдӕттӕ сног кӕныны программӕмӕ гӕсгӕ. Ног кабинетты ныридӕгӕн дӕр пациенттӕ лӕггӕдтӕ исын райдыдтой. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады уӕнгтӕ радон хатт сбӕрӕг кодтой партион программӕмӕ гӕсгӕ. Ноггонд, уыимӕ эксплуатацийы лӕвӕрд цы объекттӕ ӕрцыд, уыдон. Разыйӕ нӕ баззадысты Суададжы культурӕйы хӕдзары. Цавӕр фиппаинӕгтӕ сӕм разынд, уый тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Актон залы сценӕ къӕхты бын тасы, змӕлы. Ног стъӕлттыл та банцой кӕнын дӕр тӕссаг у. Суададжы культурӕйы хӕдзары рацарӕзт кӕронмӕ фесты. Объект эксплуатацийы радтой, фӕлӕ дзы разынд аиппытӕ. 21 года, 3 февраля начали капремонт у меня. И до сих пор как бы много вопросов надо устранять. В фойе как заходите, никто не подумает, что у нас был капремонт. Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ ӕркастысты райхалинаг фарстатӕм ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдтой афӕдзы кӕронмӕ ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ аиуварс кӕнынӕй. Црауы культурӕйы хӕдзарыл та цӕуы фӕндзай азы чысыл цухӕй. Цалцӕг кӕнынӕй райдыдтой мартъийы. Ныридӕгӕн баивтой коммуникацитӕ, рудзгуытӕ, дуӕрттӕ, балхӕдтой ног кусӕнгарз. Парти Иугонд Уӕрӕсейы проект «Культура малой Родины»-имӕ Алагиры бахастой цалдӕр бӕстыхайы. Горӕты музей та рамбылдта грант 2 милуан сомы президенты хъӕппӕристы программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй райстой ног витринӕтӕ ӕмӕ интерактивон стъӕлттӕ. На сегодняшний день наши сотрудники туда положили уже достаточно материала, и для посетителей стало очень удобно узнать о историю города Алагира, района, о традициях народа. Горӕты фӕлгонцы программӕмӕ гӕсгӕ ма саив кодтой хӕсты хъӕбатырты номыл мемориал Танкы фӕзуат. Ам фӕзындзӕн ног къӕйдуртӕ, сӕвӕрдзысты дзы бандӕттӕ ӕмӕ рухсгӕнӕн цӕджындзтӕ. Посты хайӕдты модернизацийы проектмӕ гӕсгӕ Суададжы посты хайад сси ӕнцонвадат ӕмӕ рӕстӕджы домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Абон цы федтам, уыцы куыстытӕ хъуамӕ афӕдзы кӕронмӕ конд ӕрцӕуой, фӕлӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын, адӕм сӕм хъуамӕ кӕсой, сӕ куыст куыд цӕуы, уый. Уый тыххӕй мӕ уыдон кӕндзысты уым улӕфгӕ дӕр, кусгӕ дӕр, ӕмӕ сӕм сӕхӕдӕг куы нӕ кӕсой ӕмӕ цы сӕ хъӕуы, уый куы нӕ зӕгъой, уӕд кӕмдӕрты бынтон хорз конд нӕ вӕййынц. Мах та кӕсдзыстӕм, цӕмӕй сӕ скӕной афойнадыл ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Кӕмдӕрты нӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, мӕ хъӕуы бакусын ууыл, ӕмӕ дзы цы не рцыди конд дзӕбӕхмӕ кӕронмӕ, уыдон тагъд рӕстӕджы куыд сцалцӕг кӕной, уый. Ӕппӕт объекттӕ афӕдзы кӕронмӕ хъуамӕ сӕ дуӕрттӕ бакӕной. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй куыстыты хӕрзхъӕддзинад зӕрдӕхсаинаг ма уа. Брытъиаты Феликс, Кцойты Тамила, Суанталан, Ирыстоны хабӕртты. Национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрад ӕмӕ ӕфхӕрдтӕ ӕххӕст кӕныны федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны управлени бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Фӕнд кӕнынц рухстауӕн профилактикон куыст кӕнын. Уый алы адӕмыхӕттыты минӕвӕртты хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕныны тыххӕй. Уымӕй уӕлдай араздзысты монон, фӕткон ӕмӕ патриотон хъомылады мадзӕлттӕ. Профилактикон нысанимӕ тематикон литературӕйы ифтонгдзинад сӕхимӕ райстой ӕфхӕрдтӕ ӕххӕст кӕныны федералон службӕйы уагдӕттӕ. Наша цель – это не допустить распространения данной идеологии. И те лица, которые в свое время были водворены в места лишения свободы, чтобы они пересмотрели свои взгляды и в дальнейшем не шли по этому пути. Ис график, уый дӕр абон нысангонд ӕрцыди, ӕмӕ уыцы графикмӕ гӕсгӕ мах управлениимӕ иумӕйагӕй, стӕй куы бахъӕуа, уӕд дины кусджытимӕ архайдзыстӕм абон ахӕстӕтты чи уыцы адӕмимӕ, цӕмӕй дарддӕр сӕ цардфӕндаг халыныл ма слӕууой, фӕлӕ адӕмы ӕргъмӕ фӕстӕмӕ рацӕуой. Цӕгат Ирыстоны 5000 адӕймагӕй фылдӕр ныффыстой егъау этнографион диктант. Бацархайдтой дзы Уӕрӕсе 89 регион ӕмӕ 184 бӕстӕйы, ӕдӕппӕтӕй 4 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Нӕ республикӕйы офлайн хуызы мадзал ацыд Национ музейы. Ӕрӕмбырд сты министрадты, ведомствоты, уыимӕ националон культурон ӕхсӕнадтӕ ӕмӕ культурӕйы къабазы минӕвӕрттӕ. Егъау этнографион диктант аразӕг у адӕмыхӕттыты хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад. Цӕгат Ирыстоны акци ацыд ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад, стӕй националон политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады ӕххуысӕй. Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг адӕмон поэт Хъодзаты Ӕхсарӕн. Сӕвӕрдтой йӕ Коцойы фырты номыл уынджы. Бирӕ азты цы хӕдзары фӕцард, уый къулыл. Мадзалмӕ ӕрбамбырд сты поэты хиуӕттӕ, фысджыты цӕдис ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ йын йе сфӕлдыстадӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Хъодзаты Ӕхсары ном сӕнусон кодта республикӕйы фысджыты цӕдис Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕххуысӕй. Мемориалон фӕйнӕг саразыныл бакуыста Хайты Ибрагим. Скульптор поэтимӕ зонгӕ уыд. Хъодзаты Ӕхсар ирон литературӕмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ куы рбакодта, уӕддӕр бӕрӕг уыди, нӕ литературӕйы, нӕ поэзимӕ ӕрбацыди стыр курдиаты хицау лӕппу. Стыр фидӕн кӕмӕн и, ахӕм. Хъодзаты Ӕхсар ын ӕдзухдӕр уыди йӕхи хъуыдыкӕнынад, йӕхи зондахаст, йӕхи цӕстӕнгас цардмӕ, рӕстӕгмӕ, ӕхсӕнадмӕ. Ӕмӕ йӕ сусӕг дӕр нӕ кодта. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йын ис сӕрмагонд бынат нӕ литературӕйы, нӕ поэзийы. Цы мдзӕвгӕтӕ ныффыста, уыдон абон сты ахуыргӕнӕн чингуыты, рагӕй сты ахуыргӕнӕн чингуыты фыццӕгӕмӕй суанг уӕртӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ. Ер афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ исчи, зӕгъӕм, Ӕхсары ном нӕ фехъуыста нӕ республикӕйы, йе йын йӕ уацмыстӕ исты нӕ бакастис. Йӕ республикӕйы хорздзинадӕн, йӕ республикӕ цӕмӕй размӕ ацӕуа, уый тыххӕй Ӕхсар зивӕг никуы кодта. Ӕхсар уыд литературон, аивадон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон журнал «Мах дуг»-ы сӕйраг редактор. Ирон ӕвзагӕн стыр аргъ кӕнгӕйӕ, ирон литературӕйы райрӕзтмӕ егъау ӕвӕрӕн бахаста. Размӕ кодта ӕрыгон поэтты. Йе мсис хӕлӕрттау уый дӕр кӕддӕриддӕр аудыдта сфӕлдыстадон фӕлтӕрыл ӕмӕ йын йе сфӕлдыстадон аудындзинад чи банкъардта, уыдонӕй мӕхӕдӕг дӕр дӕн, кӕд мын ме сфӕлдыстад мӕнӕ-мӕнӕ чи зоны мӕ нырма бынтон рӕгъӕдыл нӕма банымадта, уӕддӕр ын ӕнкъардтон кӕмдӕр йӕ цӕстуарзон ахаст мӕнмӕ. Дыгуры районы ӕмбырд кӕнынц нартхоры тыллӕг. Кӕд ацы аз боныхъӕд бынтон хорз нӕ уыд, уӕддӕр фермертӕн сӕ хордӕтты уындӕй сӕ зӕрдӕ райы. Пайда кӕнынц ӕрмӕст нырыккон техникӕйӕ. Хорӕфснайынады фӕстӕ тыллӕг сӕрмагонд мигӕнӕнтӕй пайдагӕнгӕйӕ бахус кӕнынц. Афтӕмӕй нартхоры нӕмгуытӕ хъыгдард не рцӕуынц. Куыстыты цыд фенынмӕ Дыгуры районмӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Дыгуры район-иу кӕддӕриддӕр йӕ бӕркадджын тыллӕгӕй бӕрӕг дардта, фӕлӕ ацы аз боныхъӕд ӕвзӕр кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ хор фӕзынаргъдӕр. Гектарӕй къухы бафтыд ӕрмӕстдӕр 7.5 тоннӕйы сӕмбырд кӕнын. Уый ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ къаддӕр у, фарон бантыст 9 тоннӕйы сисын. Уарунтӕ дӕр нӕ адтӕй, уалдзӕг дӕр нӕ ӕнхӕст нӕ бабуц кодта. Нӕ косӕн фӕрӕзтӕ кӕйтӕ дӕр фӕхъхъазардӕр ӕнцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ Мӕнкъӕйдӕр тиллӕги систа анз. Быдырты цы тыллӕг сӕмбырд кӕнынц, уый сур кӕнынмӕ арвитынц. Дарддӕр ӕй хордӕтты бафснайынц. Тауыны ӕмӕ тыллӕг зайын кӕныны рӕстӕг пайда кӕнынц сыгъдӕг буаргъӕдтӕй, минералон ӕмӕ тӕнгъӕд хъацӕнтӕй. Уый нартхоры хӕрзхъӕддзинадыл хорзырдӕм сахады. Ныридӕгӕн сӕмбырд кодтой 700 тоннӕйӕ фылдӕр. Комбайнтӕ ӕрбакодтон, цӕмӕй мӕнӕ нӕмыг йӕ тиллӕг бафснайа. Ами ес 52 гектара. Техникӕ быдырты фаг ис, зӕхкусджытӕ архайынц нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм комбайнтӕй. Районы сты ӕртынӕй фылдӕр. Уӕвгӕ ӕрдзон уавӕртӕ ӕгас регионы дӕр хорз сты. Уымӕ гӕсгӕ ам зайы нартхоры алыхуызон мыггӕгтӕ Пионер, Монсанто, Майсадур ӕмӕ ӕндӕртӕ. Иннӕ аз мӕ нӕ фӕндуй никки хуӕздӕр ма бацӕттӕ кӕнун, цӕмӕй хуӕздӕр байархайӕн, ма хуӕздӕр тиллӕг исесӕн уой туххӕй. Фермертӕ фӕнд кӕнынц сӕ кондад апарахат кӕнын, рауагъдад фӕфылдӕр кӕнын. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дзы фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ, ӕрмӕст хъӕуы удуӕлдайӕ кусын. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. 35 тоннӕйы бынатӕй сынкъуысын кӕнын. Габысаты Альбертыл цӕуы фӕндзай иу азы. Йӕ уӕз у 90 килограмм, афтӕмӕй йӕ фӕдыл 5 метрмӕ аласта дыууӕ зынгхуыссынгӕнӕн автоцистернӕйы. Уыцы рекорд къухы бафтыд ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы ӕххуысӕй. Ай у дыккаг ӕнтыст. Ӕрӕджы ма Альберт тыхагур йӕ фӕдыл аласта 20 тоннӕйы уӕз чи кӕны, ахӕм трамвай. Дунеон рекордтӕ дӕр фӕнысан кодта Альберт, фӕхӕцыд 70 тоннӕйы уӕззӕуттӕ исӕн краныл, бантыст ын 145 тоннӕйы уӕзӕн поезд сынкъуысын кӕнын ӕмӕ суанг дӕндӕгтӕй 70 тоннӕйы тепловоз раласын. Ирыстойнаг богалӕн ис хи программӕмӕ гӕсгӕ арӕзт тренировкӕтӕ. Программа, так скажем, она непростая такая. Ну, больше всего там нагрузка идет на связки, на суставы и на сосуды. Ну, почему бы нет? Это новое направление, кстати, в нашей республике. Хочется открыть свою школу силового экстрима. Хочется открыть тоже федерацию силового экстрима. Не знаю, будем вопросы эти решать по мере, скажем так, поступления. Ну, если получится, хорошо, потому что у нас много очень крепких ребят. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзизӕр.